lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway may samanan a surat ti intay ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Irene, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang man ta mapagasatan met a maidrama toy surat ko, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Irene. 12 ti tawan ko idi natay ti inami. Kalpasan ti makatawan nang asawa manen ti amami. Manipod idi nagnaed kami metten iti balay da lolo ken lola. Nakitak ken nariknak ti rigat da lolo ken lola. Nang runa idi agad adal kamin iti kabsat ko. Iti panaglabas ti panawen amok a marigatan daunayan a mangisakad iti panagbiag mi. Nang runa ket bumaket ken lumakay da metten. Pasaray tulungan mi met ida amapan aglaklako no kasjay nga awan klase mi. Nang runa no bakasyon. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, Sir George. Oh, sikamat gayam, Irene. Wen, sir. Ato yan dagiti inorder yu asidakin ni Lolo. Wan. Ngem, apay asikat inang itulod. At dapat ngamin imun una nga in-deliver da Lolo kon Lola, sir. Iso asya kon tinang itulod dito order yu. Kastaya. Sabagay, husto matkindi ta sikat inang itulod. Nakita ka manan. Mabit lang Antoy, awatam da itoy. Ni, nagadun da itoy, sir. Awan mo't pang suklik ka na kayo. Saan ang tisubli, Irene? Kukuha mo da ita. Para kan kati sobra. Amok akasapulam da ita. Ang kababain mo't ka da kayo, sir. Awan ti rumbay nga pagbainam. Siyak mo't na mismo tinlang tad iti da ita. Saan bumot at inawat? Irene apo, at damanan order ni Sir George asid akan prutas. Si kapay laang ti mangitulod igay balay na. Wan, adupay nga may ti i-deliver mi kin ni Lulong. Sige, Lola. O sarum taon ti bisikleta amapan mangitulog, apo. Wan, Lola, mapan kunto itulod inton madamdama, agdigo sa klabiit. Sige, apo. Umuna ako na rumwar. Amangan numatuktukanan ni Lulong nga agur-uray iti tricycle. Sige, Lola, agan-anad kayo. Kastamot ken ka, apo. George, kung namlata ka di kanya ako, Irene. Ha? Amom, nakapimpintas ka. Sana bagay kan katagla ko iti sida. Prutas kenat nateng. Ha? Diretsun kan. Nabayagan nga gusto akin ka. Kat no umanugot ka ang makikalay sa kanya. Agbalinto anarang ay ti panagbiag mo. Agraman si bubo kala pamilya. Sir. Sir ko namanan. George kunakmet. George tayawag mo kanya. Ikatay muntisan. Tapno na samsam itadenggan. Kwa. Hawan niya. Umanugot ka iti bagbaga, Irene.
Anya, imbaga na tikastakan ka, apo? Wan, Lola. Naklaatak nga ron. Ay, naglukon tayo ta, George. Lumakayan. Dinto ta, 20 lati taon, mau. Arig nakit ama munday jay. Napintas ka ngamin manang. Iso nakayawan ken ka day ala kay George. Ha? Kat, anya ngay matiin sungbat mo kan kwa na, apo? Imbagak nga awan pa iti panunot ko tikas di abanag, Lola. Mosto lao na tinsumbat mo, apo. Ubing ka pa itap no sumrekay tikas ta nga estado te panagbiag. Ang pampanunutak tinaibaga na, Lolo. Nga anya, apo. Ano makikalay sa akin ko na? Agbalin anarang ay tibiyag tayo. Mamati akabailan ng aramidan dayta. Ngamin, baknang dayja alakay. Numan nugot ka iti kayat na. Ibagam, taikan na dalolo kan lola iti dakkal abalay. Kan ikan na matan iti pagpuunan da para iti grocery kan bagasan. Ay, Joyce, anya ka din day tanga ibang Ay, sana na saya tarabak day ta, Joyce, apo. Kat no isumot mismo tinang ibaga? Saan ka di, lolo? Kan may sa? Nukas taman bilang, o di pabor ka da tayo, matulungan kayo pa'y nga aglako. Panag ko nagkatusto ni ading ko, Lolo. Lola. Anya? Sa anak tumatan nga aglako iti sida, prutas ken natnatang. Kan, makaadalak tumatan iti kolehiyo. Ay, di mo ibaga nga manugot kay tiket day jay at George, apo. Kino dayo lang day jay tao dito ilugar tayaw. Di mo pa yan mamuunay. Husto di lulom, apo. Kan may saan mabaleng makikalay sa ka iti may sa tao. Tapnulaang makalungaw ka iti kinarikat tibiyang. Sagrado ti kalay sa, apo. Lola, blessing day tuyen kada tayo. Iso apanag ko na, kitjakon paluspusan pa'y. Kanya ti pampanunutam, nakapimpintas unay amisis ko. Kuwang amin, George. Tiamok ngamin ka, makalawas ta lang dito eh. Ang dandanin makabulan ta. Kaano ka diti pa nagsublita ijay lugar ni? Santan nga agsubli ijay lugar yo, Irene. Anya? Dito itan nga agnaid. Apay, anya pilat biro ka ma? Dakal ka napintas mo to'y balay ko dito eh. Ang saan nga amo da lolo kan lola adito'y tan nga agnaan. Makalawas lang ang timpakadam. O di, baga mo kada ko ada saan tan nga agsubli jay. Ha? Awagam ida, adamat cellphone mo. Kan may saan mo ida na panunutan. Anya ti kayat mo asawan, George? Gamin inikak idahan iti balay kan pagbiagan da iti probinsya. Agraman ti kabsat mo. Inikak iti dakkel agatad. Umanay maday jayan nga aramatan na aginggat makaturpos iti kulehyo. Sobra pa'y day jayan na. Isosyak lang ang tirumpang nga si kasumita. Kaya't ko kumamat ti agadal iti kolehyo. Ngamin, arapang ap kumati makaturpos iti panagadal ko. Baya mo na ita adal-adal. Baknang kan. Amin na kwarta kat kwarta matan. Amin na kinabaknang ko kat kinabaknang mo matan. Anya pala ti biro ka na. Di mo't kunang kasyak lang ti asikaswag. Syak lang. Awanan sa bali. Nawatam. Oh, Lola, apa yan? Nakaadayumat ti nakaiturungan ti imatang yo. Mangan kayo na. Wen nga ron bakit? Makan kan. Lumamisin ti makan. Kaya no nagimas tin loto ni Joyce,
Raman na, bakit? Malagip ko ngamin ni Irene. Apay ni Irene? Ay, kasano, kat nakaad-adayumatan ti ayan na. Makapaikawam ti kawan na dito ibalay. Awan marami dan tayo, bakit? Ngamain, adan asawa ti apo ko ta. Ang apay nga taan niya, lola. Apay ang nagbaliw ti desisyon ni Manong George. Apay akinay kayat na matantin madayo dito'y lugar tayo. Napanunot ko matan na ita, Joyce apo. Ay, sana tila pampanunutan yung aglula. Amangan met no adda baro ang negosyo na ijay. Iso nga ijay ti pagnagdanda. Ikararag tayo latan. Asapay kuma. Tawan tagbalin na parikot kada. Wada nga gasawa. Nang runa ka ni Irene. Dakala sakripisyo tinaramid na. Tapno mayaon ti pamilya tayaw iti kinarigat ti biyan. Makabanog matagbiyahe. Nakadadayumat ngamin dagi a birthday party. Okay lang. Ngamin, nakaragragsak dagi ti tattao ijay. Nangro na ti amigom ani Mark. Nabayag ka din nga amigom ni Mark, George? Isumot lagay akaslad di mo pa'y kaya tagawit. Isumot lagay makatawa ka akatawa tunggal aday baga ni Mark. Ngamin, gusto ka kan ko na. George? Sayat ka, babae? Sana rumbang akasetin pakita, Mijay. Rumbang na lang nagbalin ka kumamat apormal ka nagiti bisita. George, jakmat kayat nga da maibagada kanya. Iso anak kisabayak laang mat kadagiti amigom kan amigam iti party. Agrason ka pa'y laeng. Tinungpanak na pula ang iti day tiyabanak. Wan! Ngamin! Diyan ka tinaramid mo. Kan ti panagsusubat mo kanya. George! Manipot ita! Ikan ni Kuyog Apulos iti papanag. At talinad kalangan iti balay. Hello, Manang Irene. Imbag man ta naka-video call ka ita? Kumusta ka matan? Awan ngamin ni George. Iso aginon dawayak matanti mawag kada kayo babaan iti video call. Nay, apay ngay apaw. Saan ka kati amabalin nga umawag kada kamay no adda dita ni George? Lola Linda. Manang Irene, apay, anya ka din ti mapaspasamakin ka. Agsangit ka matan. Huwag nga agpaiso apaw. Apay, adda ka di parikot kindi George. Sobra seloso ni George, Lola. Di kayat nakatiso lang tas asikasuag. Di na kayat ang makisarita ang iti uray asino a lalaki. Saan lang nga dayta kumabil pa eh. Anya. Nukas tamat lagayam, ti panawa mo ni Manong George, Manang. Hindi ka agbalin a martir, iti puder na. Joyce, ading ko. Nukas na kumalang kalakatimang panaw kan ko na. Inaramit ko. Apaw. Manang? Saan mat ngamin ang mabalin abas na panawaklatan? Nagkalaysa kami. Agasawa kami kini George. Kan may sa atun tinaitad na kada kayo. Anay ko. Apa yung kumabil ka ngay, George? Awan matambo ka basol ko Di mo't ko na kanodak diti balay. Kat awan sa balay nga sikaswan no saan lasyak. Anya ka ka di, George. Asa sikaswan ka mata. Anya pa ilang tingayat mo Apay nga ro tadi ka nasangputan ita diti balay. Sa dino tinapanam. Adak lang itilikod ti balay. Napanak nagsibog ka dagiti masetas. Ulbod! Anay ko. Gusto ko mamatan, George. Masaksakitan. Kunwari, mapagkagsibog iti mula. Ngam kinapudno na, pagpatpacharming ka iti lalaki. Apay aya, kasta ka. Nakarugrug iti panunot mo.
kanya. Sumayat ka ngamin. Sana po dodaytan. Sika lang tilalaki tibiyag ko. Parehas mo lang dagiti dua nagbalin nga asawa. Kaya't mo asawan at dan asawam. What? Ngami di tayo. Ita, awantan. Pinainlimad mo kanyang dayta abanag, George. Saan mo't kita napatag dahi tabanan? Ngamin, napatagkan ka kat kwarta. Inlakom tibagim kanya. Tapno makaawon kayo iti kinarigat. Sana ya? George. Kat ka po taginatang kan. Aramidem aming nga ibaga. Ha? Anay ko, Timasmasan. Masaksakitan na, George. Sumubat ka! Anay ko. Juan, George. Basta. Ala, agtigos ka. Puwarta ka. Pimanaw manan ni George. Diyak amuno ka ano manan ti panagsublina. Kalpasan ti panangusar. Kan panangkabkabil na kanya. Pinanawan naklat na nakaslawan na yaman na. Iawan ng vine na George. Impupok nakmatan dito'y balay. Nakalakamin arwangan kantawa. Talaga adi na kaya't aparwaran uray iti arubayan lang ti balay. Inala na pa iti cellphone ko. Jakla ko man nakikalkalay sa kankuana. Saan la ko man? Ma'am Irene! Kasano ka nakastrak dito eh? Katno nakalakmat amin arwangan. Ay, kwa ma'am. Imbilin na kangamin ni Sir George kanya. Iso tinangtad iti duplicate ti susi ti Mindor. Kasta ka di. Wun ma'am. Nabayag ka din nga agpapaaikin ni George Crispin. Wun ma'am. Sa nga pulo mo tinatawon ti kadak yung kwa na. No kasta. Kabisado mo ti ugali na. Kan amom ti may papan iti duwa nga imo na nga asawa na. Ha? Ay, Ma'am Irene. Among kaya man ti may papangkadak-wadak. Kaamamok lang ang Crispin. Naibagamot lang ni George kanya. Ay, sos. Saan arumbang nga nakikalay saka ka ni Sir George, Ma'am Irene? Crispin. Naulpit ni Sir George. Grabe ti kinasiluso na. Iso nga... Nga niya, Crispin. Ituloy mo ti bagbagamay. Ay, ma'am. Pinatay na dagiti duwa nagbalin nga asawa na. Gapoy ti nalabos a kinasiluso na. Anya? Pudno ka din ay tangay bagbagama, Crispin. Bun, ma'am. Kinapudno na. Ingkali na dagiti duwa babae ti likuran ti balay na. Katsi ka. Kasabwat na kakadagiti krimen nga inaramid na. Eh, saan, ma'am? Saan? Driver kin gardinero aklang dito, oy. At dagiti tao, ang mga aramid kadagita. Diyos ko. Ang mga nupati siya kat iraman na apatayan. Dahita ka nga ron. Iso aron lang apumanaw kayo dito, oy. Sakbaya makasubli ni Sir George. Aglipas ka, sakbaya maladaw ti amay. Ang kasano, anya ti aramida. Sigurado ang mabirukan nak no glibasak. Kan may isa, amunan no sa dino ti ayang ti pamilya. Tulungan na ko Crispin, pangasim. Pag tinulungan ta ti amin, itikas na, makapanautan dito eh. Ag-report ta kadagiti pulis. Irene! Irene! Sa dinutayan mo! Irene! Crispin! Sa dinutayan mo! Dagiti awanan bayin. Sa dino nga tan tinatnapanan ta. Kaya't dan sa manan ti makaraman kanyak. Ayop day jaya Crispin. Nagtala ka kan ko anak. Ng plano ng sapay nga agawin ti asawa. Crispin! Irene! Sa dino ti ayan nyo? Rumor kayo! George Montenegro? Sino kayo? Pulis kami.
Arestado ka, kapoy ti reklamo ti asawa kan driver mo. May papankan ka. Sumurot kay di presinto as itatalugan. No di mo kayat nga dadaki sa mapasama kan ka. Dagit ti awanan pain. Sana ka sumurot ka na kayo. Di ka masinig ka, Jack. Saan? Lola, apay akaslan na liday kayo? Ay, kasan o, kat madanagan una yan kinimanang mo, apo. Manumot tinalawas, asan ngay mauawag. Ay, uwan nga rod, Lola. Kanayon kong awagan ng out of coverage mo ti cellphone na. Saan pa'y kid din nga agring no awagak ti number na. Ay, Diyos ko, tarabayam ko mati apo ko. Sapay ko maatawan da kasana pasama kan kwa na. Ang mga nuan yan, di naramid na di a George kinimanang mo. Iyad adayom ko, ma, Diyos ko. Kaasimot ni manang ko. Lola, ha? Irene na po. Manang Irene? Awanan ni George, Lola. Natayan. Anya? Anya, apay, anya tinapasamak, apo. Inimbitaran dagiti pulis. Tapno sumurot iti presinto. Ngam imbes a sumurot. Saan? Takinuptel na ti bukod na abiyang. Babaan iti panang paltog na iti ulo na. Anya? Ay, Diyos ko. Aguray ka. Kasanuan na pasamak ti kasta, apo. Anya launay ti basol na. Aping nga dapulays. Kanapay akinatal na ti bukod na abiyag. Dumngag kayo ta isalaysay ko ti amin, Lola. Ang amsakbay na. Kayat ko nga ibaga kada kayo. Adakkel unay ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, uray nagbidutak kadag iti desisyon ko. Nang runa unay iti panakikalaisak ni George. Di nak binaybayan. Tinarabay nak ti Diyos. Ama karuk at iti ima dayjay a kriminal. Lagip di napalabas. May samanan ana imbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin iti kanayon nga in kay panagdengdengeg, dito'y nanumo at channel tayo. Agyaman kami kadag iti likes kan comments yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Kat sapay kuma, ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Iti kasta kat adadupay a drama ti income isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet ang nagsurat, takayat kumet a paidrama to'y pakasaritaan ti biag mi nga agasawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadag iti amin a makangeg. Nang runa kadag iti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak ana pride. Jak amo tano maminsan saan a maaw-awatan ti ugali na. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Papanam Joey, nakapalas ka man. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidakda ka matan? Wen. Apay, inawis da kaya. Saan? Ang uray ah. Mapanak lata. Apay, di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanin nga uso ti awis-awis ita ba kayo? Nung nangig mo nga dapas ka, nuwan no padaya, mapan ka. Takas la inawis da ka matlaangin ah. Kasjay. Ay, jak kamukan ka, Joey.
Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan tinakababay ni Tar Aramidat. Ta sa anak ba't nga agtaktakaw bakit? Wen ngamday talamang namnam ay ti aramidam. Imbis nga agbirok ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpasken ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano. Nay, nagadumot ng tilabaan bakit? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan ak ngamin iti murang tayo. Ala, dumanden ka dita, tatulungan kang aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy, no si isyak laang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan kahantap no mabibiik. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan, tapno malpas adagos. Agyaman ako na ilakay. Rabiin, nga maging gaita, awan pa'y ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay ati na panan na. Diyak mo nanang. Saan mata nagpakpakada kanya? Ay, una yun, day dya tao. Dakkalan ti anak yaw. Nga maging gaita, awan pa'y makitak mat, nagbaliwan na. Ay nakunayon nanang. Kinapudno na, dayta ti kanayon apaan mi iti anak yo. Malaksid anangato ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no din lawag. Ay, wan nga rod. Inyog ubing na ngaminon ti kasjay nga ugali na balasang kao. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi nang asawa. Saan mat takas la nakarkaro pa'y kitten. Marife, bakal! Marife! Adaytan, simmang putan tinalaing nga anak liyo nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay, katanya pa'y ngay. As usual, nanang. Ay, nagalasan ti kastang ugali na. Mabit lang, tasabatak ijerwar ti asawak nanang. Nasaya at mata nakariing kan. Anya nga oras ka manan ay asimmang pat idirabi Alas 2 samat na yayan bakit? Ay unay matdaytan. Tumandakan, Marife. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubot ka nga rudan tamapantay di barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan. Ne, taapay Joey. Sayang matdayjay Mawarasan ka no mat amin, ta per head di pa may anda. Basta di ka mapan. Apay, di ka mabain amapan makipilpila ije barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Ken may sa, pagsayaatan matdayjay. Ay basta. Apay, awan ka nun tayo na ya. Awan bagasin? Adapay matkit di Ang isupay agatangan ta. 5 kilo ka titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapapan. Ibagatan tukid din asaan kayo akabala na pakanan. Joy! Basta di ka mapapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay, Marife, balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Saan matakayat ni Joey? Anya, ne, tapay ka now? Diyak mo nanang. Masurunak nga rod. Diyak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo nanang. Ay sos, kunanan samat no baknang. Apay no padasam manmanan adagdagan ni Joey.
Taagsapul mo tan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay-bay aklatan Nasaysayatan asyak ti agtrabaho, ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado nga ni aga pa kami laeng no aramidak day tananang. Ay, una yun day di atao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Wala lang, padasan niyo akasarita, parang da kayo ti danggan na. Sumrel ka kas babaunan damadamila. Apay asumrag ka ababaunan. Di ka lagbain mat marife. Ne, anya kay kumatipagbain ak Joey. Nalinis mat at trabaho day jay. Ay saan? Ibabain naklaang asawam no kasta ti aramidam. Apay akas ta ka Joey. Amumat nga ado ti utang ta. Kasan utang ay ama kabayad no awan ti agtrabaho ka data. Kan maysa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong. Takababain. Anya? Sige. Palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. No agsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko aparagan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-aplayam. Bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak. Kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Ay wanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagbirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahoam. Angam aging gaita, di ka mat aggunggunay. At adumat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abay-bayan? Di kagdanan, tasaan tayo umat nga agbisin. God will provide kunakmanan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tayo binulod ko abagaskin ni Nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan Ay, kasanungatan. Inak umutang ija-istor ni Nana Janet. Saan nga iya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katura yan Tinapatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijayayan dananang ti papanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain pa ikit din. Taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan idya balayda. No mabain ka, siya akong timapan. No palubusan na kumangamin nga agtrabaho, di saan ta kumangagot utang akastoy? Adday ta ka manan, Marife. Mangrugi ka manan ako na. No kasanumat nga Uston! Sige. Tama pa na kiyay balay dananang. Di kan rumwar, ta siyak timapan agdiskitar iti bagas. Saan ka narumwar ba kayo? Ibagta di magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Kuha na nang. Saan? Ado ti masida di balay. Nangalaan nyo ngay. Ay kat pinalingki ka na nang. Alakit din. Ado ti masida ijay balay kunakmanan nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amuklata na nagulbud manan. Amukon kat ti ugali na itamanugang ko. Uray agdadatang awananda. Ibaga ng adda. Ay, una yan ay aday tamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, ti nakakaasi iti kasta nga ugalien na. Masurudak man ako nakon. Naimbag arabi, manakaw. Kastamat ka na kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wine,
tao may kuyaw si panakimisa tayo itong bigat. Iba kami di asawam, tao may tumay. Agkukuyog tayo na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdangag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, sana kaya't ni Joey ti makimisa, tatang. Di mo pa'y laging bagbaga, di na kayat ko naman. Kasla di yo am mo ti asawak, tatang. Ay, kat panasim lata, nga awisan anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi nga ti isermon na inton bigat kat may papan kadagiti sadot ken na pride nga asawa. Talaga pilitek amapan makimisa ti asawa tapno mangeg na, tatang. Ay katay nyagay ti ammo tayo anak ka. Mabalin na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balayaw. Dahil tantumit lang agil ilad ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na, tatang. Marifay! Marifay! Ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay dya karayan. Awan nga mindanom mi. Naikat pangaldawan nga maging gaita awan dapay. Amangan mat no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan dagiti aginam, Joey. Masadutak nanang. Kabailan danday jay. Joey! Ken may sa. Adda pa panak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda pa panak nanang. Saan yun nga amon no sa dino? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawa, saan? Taday taman nga tan mapan aginaw ti pang pangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putakmet. Sa anak mo't amapan makigulgulo. Papanamanin aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife? Di nakpakibibiyangan. Tasaan ka mo napakibibiyangan, Joey? Apay akas tamot hindi pa nagsungsungbat mo kanya. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? Batam ti imak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakit, anak. Agpudno ka man kanya, ha? Ada lalaki man niya, ha? Awan lalaki. Inaldawa ka rumar. Tama panak agdisdis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulang tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? Nunay tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam. Kat napan ka nagbirok iti trabaho di nagsaya at kuma? Bakit? Pasensya kan. Sana bale. God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Ken mamati ak saan da tayo abay bayan. Anya God will provide asasawa mat, Joey? Apay, di mo mo tay pagsasao ako nanak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamat ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makadadong? Nukasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakod imbagbaga Tano maamon na, sigurado nga min apagsardengan nak. Saan lang nga dayta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y lang agnakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko pa'y kit din apanawat. Anya, ay saan na balasan ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay,
Uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamot, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuan na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadag iti kararag may. Agan anos kapaylaang balasang ko, wad? Patsyag ang makapanunot tumatlaang ni Juway. Ay, nanang. Hindi ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman ha. Ne. Aguyat ka matan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abang banog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatang matan. Ay katagtumar kayo na, iti agas. Huwag numapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas kat masigod da ita arikrignaan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak ijayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kuman ha? Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamatan ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kay? Ijay balay da Joey, lakay. Kay, kumusta damatan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga taya ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw matan ni Joey. Nakababain matitimanugang ta. Kasta matan kadagiti abalayan ta. Ay, uwan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat, saan magtakarkarwan na matan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga taya. Ay, isulaang matigas niya eh. Naa, damagam no asino titin mawidan na sanak tutalyawan. Ha? Kaslada kayat mo asawan iti kastapan ang kitam kanya. Ha? Ay, awan, bakit? Ay. Hindi mo ibaga asyaktiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Ay, awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulukwa na kasta, Emilio. Si kansa matin malaan na. At na nga minsadsadot mo ka. Anya? Ay, saanin aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang ba't tayo chay, basta di ka mauma bagi kararag, asapay lakuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta, agbaliw matad. Uwan kang runaan iti amin, saan tamot lang ang mauma amang palagipkin kwa na. Kanayunag ti mapan iji balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Ne, apa yan may bakit? Di ka matagimbagan. Ay, wan nga roda, matayak samatan. Anya? Saan bakit? Di ka kumamatag sa o iti kasta. Pangasim. Madiya talaga. Panagrik na kat na mambanugag. No papanam ngamin aya. Apay ka na yun kamarabyan. Tamagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di saan akong amarigatan ang mapan makilablabada. Anya?
Agnagam kamot nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat tanti kinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Ang tinulong ta. Ay, bakit? No di ka pa'y lagbaliw. Talaga apanawan da kan iti anak ta. Ha? Ay, saan na bakit? Pangasim ta di mo aramidan tayo ta. Ala, agpaimbag ka bakit? Kat, pasensya ka nuwan. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmunan ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapul akong iti panggadak bakit? Promise. Tisugat ket mabalin ang nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigod at to'y kami manan ako mablaaw kan agyaman kada kayo amin, iti diyo panang liway adumngag kadag iti drama tayo. Sapay kuma, tay tultuloy da kami asuportaran, tapno ad-ado pay adrama ti income isagot kada kayo. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Fernando. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. May saakmet kadagiti naesem wenno mahilig adumngeg iti drama ket may sa toy programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet a nagsurat tapno innak ibinglay tinagbalin apadas mi asa nga pamilya gapo iti kinairesponsable nga ama. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Una yan, Fernando. Nabartek ka manen anagawin. Kasta ka dilata ka na ayunan. Di ka matla maumuman ngagbarbartak. Awan pa'y mataldaw asaan ka nabartak. At dayta ka manan ako na akon, Esmeralda. Sumanaw ka man ako na akon. Kasano? Kastoy matla ka na ayunan ti mapaspasamak dito'y balay. Awan matlakit din ti pagbalbaliwan. Sika ti padre di pamilya. Iso asika ko matimang idaulo iti pagsayaatan ti pamilyam. Saan kat akasta asikakit din ti mangisuro iti kalukwan. Tumalnakan to naputo ti ulo. Dakkel ti abak ka. Iso di ka sumanaw ta mga nusikapit ti pagdasalan ti pungtot ko. Kita umanday ta. Agraman sugal na sumok mo pa yan. Ay, makauman at talaga ti kastoy a klase ti panagbiag, Fernando. Tumalnakan ko na lang arunan na eh. Amumag nga, iso lang ti pagpalpalabasa kiti oras. Nagkatubay lang nga saom. Lugat mo, di rumor ka ba? Inga mo nagsugal. Inga mo tuminom. Tamo saan ka ariri-ariri. Makarang-rang iti labayag. Ay, talaga akastamot ng taramidak, Fernando. Ha? Talaga ang nauma akon. Iso at tapno quits. Aramidak nga rod matikas itar aramidam. Anya? Agbati ka dito'y balay. Tasyak matirumwan. Kasano mare, mga abak kamatlaang? Sakto laang matmare. Si Kangay, kumusta mo ti panagay-ayaw mo? Nangabak ka? Adamot basit inabak ko, iso apimanaw akon. Agbero kakmanan iti sabali apagay ayamak, mare. Ayun, amare. Jay dakdakkel kumati abakan, tapno saan asayang ti oras ngagay ayam. Una, mare. Kantap no at damot ganas, Narigat mat ano ka na yung talatan amabak. Uwan nga rod,
Sige, tamang kita ak man iti mabalin ko apag tugawan. Bareng manayunan pa ito inabak ko, mare. Sige, mare. Birukan kanto laangan inton madamdama. Palpasit laang da ito Kalpasan na, mapantamangan. Sige, mare. Mapanak iti dahi abanda. Kitahan naktoy jayan, wan? Wan, mare. Agsardeng ako nga gadal, mama. Masadota kon. Anya? Oran siyak, mama. Agsardengak matan. Jakon mayulot yagadan. Ay sana. Agadal kayo, tanarigat ti awan adal na. Anyan tulaangan ti biyag yun no kunayo nga agsardeng kayo matan nga agiskwela. Kasanunton ti masakbayan yun no bilang laang. Sana bale, tadumat ti kwarta tayo, mama. Ha? Wan nga ruda. No itapanawan, kwarta ti kapatgan. Bay amon day ta adal-adal. Tinapatag, ado ti kwartan. Ti kwarta, may boss, mapukaw. Ngam ti adal, saan? Ti kayat ko asawan, no agadal kayo, saan to ang mapukaw? Kang runaan iti amin, da kayon tumalaang ti mairanod. Ni Iris, ano kaya't napay tagtuloy nga gadal? Yan mo siya, pasensya kayo. Tatalaga masadota ko nga gadal, mama. Oran siyak, masadutak matan. Iso apang naasiyo ta saan da kamin apilitan, mama. Sayang laang ti kwarta no ipilit yung agadal kami. Anya? Hustuti ko na ni Iris, mama. Sanda kami napilitan. Tapnusan na masayang ti kwarta tayo. Tani, talaga saan min ang mayulot agadal? Mayata talaga. Nagmayat, tirik na. Kastoy ti piyag. Ow! Grabe! I love it, baby! Nagkala sa biyag! Dayta, mayat manen. Sumamay manen. Barbar, asiga telasang patak dito sa alas, Iris. Sandito yan, di ba, Maya? Ha? Diyan ka mo, papa. Nakitak mo't arim mo itay. Sarino ka ro kayo ti papalan na. Diyak mo, tadyak mo't dinamag. Basta nakitak arim mo, sinukon ti kumare na. Kanya. Kani manong mo ngayon. Sarino tayo na. Diyak mo diyak mo't nakikita. Ang mga no aday ti silad na. Kung saan, baka rin mormanin adyak na siputan. Anya matanda ita sungbat. Puro diyak mo. Talaga matadyak mo, papa. Ay, sige di. Arumanak mo lang. Sa di nga ti papa na inyo, papa. Ay, sarino ba ko ba ngay? Amo mo na. Ay, Roxo Bravo mo rin. Minome de la via. Mori kung lang matayin di besin ko. Jagamin lang ani de la via. Tinasayat. Mapanak hindi ko sila ta mapanak mangkita at ni mabalin ko kanan. Na, awan mo't naluto amakan. Ay, una yan tikastoy. Esmeralda! Esmeralda! Ivan! Iris! Na, napananungay dagiti kabalay ko. Apay nga awan marlangot sumungbat nga ura maysa. Esmeralda! Ivan! Iris! Ay, awan na talaga. Tinasayat. Rumwarak langan.
Ijaya kon ruara mapalmangan. Makaamuda matan iti biyagda. Ayos! Matamdama lang. Mayat manantirik na ako. Dahil takot magagapo. No apay adimon kayat ti agadan, Ivan. Ha? Mama? Yag mo day tam. Mama! Saan? Isupliyo na kanya. Palasyo. Apa yan, iho? Anya tinaknakan mo ta na sumok mo matan ti kastoy. Please, Mama. Isupliyo na kanya. Saan ang mabalin? No di isupliyo na kanya. Pumanok dito balay. Ano? Saan ka mga naprabak mo? Arami nagtimbak na di isupliyo na kanya. Kunak lang arutang isupliyo. Ay, fan. Alan, isupliyo kanyak taytan. Tapno sana ko na pumanaw. Please, Mama. Masikog ka ko ng Iris. Wan, Papa. O sino tinakasikugkan ka? Kan sa dino tayo na. Sa dino, Iris. Papa. Sumumpat ka! Nagdi mo kaya't apasaron wapay ti panang tungpakin ka. Sumpatan ti salutot ko. Asino tinakasikugkan ka? Asino? Uray ibaga, sa inyo matlang nga mamo. Anya? Saan yun nga amon pa'y papa? Nga minsan may matlang nga mabalintag kalaysa. Gaputa-adaanan iti pamilya tinakasigog kanya. Anya? Wah! Ano niya tayo tuyang inararamid mo, Iris? Mangibabayin ka! Saan lang matasyak ni mangibabayin, papa? Damagin nyo ni mama, no apay ang nagtalo dito'y balay ni Manong Ivan. Di mo man iaw-awan ti saritaan. Saan ko ngayon awan, papa? Ibagbagak lang tipod no. Kan may sa, urida kayo man, mangibabayin kayo. Na, tumala ka na, Iris! Hindi ako magustuhan tagita rumrumbar di tagiwat mo. Sana na nasaya at ikas na palang sungsungpat mo kanya! Pudno man, saan ka di? Basta lang ang barbartag ka nagsugsugal tararamidin nyo. Iso nga papada tayo lang ang mga ibabayin iti pamilya tayo. Oh, Iris! Ang subli ka na to'y! Saan ka pa yung lalpasan ng sarita? Di kang bali na bastos! Awan at talaga. Naabakak manan, Mare. Si Kangay, nakasubot ka matlaang ka di. Ay, naabakak nga rudmet, Mare. Naibos ti kwarta abalon ko. Ay, malas. Nagsasaruno ti abak ko. Ay, agpada ta, Mare. Anya nga ta numapantapay agrelax. Ha, anya ti kaya't mo asawan, Mare? Mapantaman mo't uminom. Ay katuwa na. Adamok ang mabalinta apapanan. Mayat ijay tanaulimag. Sige, Mare. Isungarod ti papananta. Mapantaman pa'y iwagwag ti malas ta ijay. Ay wana, Mare. Tapno mairelax man mo't basit nga agpaiso ti panunot ta. Wan, Mare, tani. Ay, nagsasarunot ti stress ko itabulan. Iso na lang ta, sikapay lang ti makaammo Tanay. Talaga anakimos ti kwartak, Mare. Ultimo panggas ko kumaitilugan ko kat naguyudan. Nairaman ang naabak. Wen, awan parikot iti dayta, Mare. Mangkita ta iti ATM machine ang mabalinta pag-withdrawn. Tapno adda pag-inom ta, Mare Beatrice. Okay, Mare. Mapantangarudan. Sa di no tinagkapwa mo, Esmeralda. Apa yung itakalay nga sumampet? Rabiin na. Adda ka matgayam dito'y balay, Fernando. Itaman pa'y adi ka rimwar. Itaman pa'y asan ka anabartak. Apay, masakit ka kadi.
Na, kita man nakasalsalon at na tao, ibagam kid din na masakita. Kaya klase ti palang pampanunod na ita, Esmeralda. Dahil sa amat ti ulom. Amangan mat no si ka tinadadaulan ti ulo na, Fernando. Diyak amukin ka. Apa yung narabyan ka nagawin ko na? Awan bibiyang mo. Anya. Sige, takayat kun taginan na. Nabambanugak, iso adinak singaan. Kayat kun ti maturog. Dinak basta panawan lata na. Ang subli ka nito'y. Santa pa yan alpa sa nagsarita, Esmeralda. Fernando! Oh, apa yan? Ano ti mapaspasamakin ka? Binagsulda ka nun ni Ivan kat adda itay di ospital. Anya. Ay, agrupot na tamapantakitaan ti anak tayo di ospital. Darasam! Ay, amanak. Iti parang sarong karayo kanyak, mama. Kunak lakid din saan kayo, mamay. Ni, saan mat amabali na kasta, anak ko? Anya nga min ayati nararamid mo. Apa yan napasamakin ka ti kastoy? Diyak malagip din napasamak, mama. Basta iti makaringag. Adda akong dito ospital. Ay, una ikan. Husto nga minan ti barkada, anak ko. Agawid kan iti balay, pang-asim. Agawid akta. Into nagbalin ng abalay, ti balay tayo. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan? Adda kada kayon ang mga miris, itimbagak mama. Basol mo dahito ang mapaspasamak iti pamilya tayo, Fernando. Basol mo! Awan basol ko. Adda! Na ata. Awan sir-sirbin nga ma. Rinak pagpungtutan ka, mga numakabil ka man. Sige! Kabilan nakta talaga sinangan kan. Anya. Sa anak amang rabrabak, Fernando. Sige, kabilan nakta panawan kan. Day talaang mati ka ba ilang nga ramidan, san ka di? Timang kabil kanyak. Imbes nga urnosem ti parikot ti pamilya. Saan mat, tasika ti ad-adda amang ipapaay iti parikot. Agdalakan. Tapno ammo, saan lang nga siyak tayan ti parikot. Di mo ipabasol amin kanya, kaputad damot basol mo. Anya? Sika ti ina, ti pagtangan. Ngam imbes nga igiyam na kitanak mo. Saan? Tapatis sika. Aramidam matendag iti saan na may barbang. Iso adinak pabasulan. Takas nakunak itayan. At damot basol mo. Nawatam! Nagsakit kaya. Di mapagahan itawan sa binang ama. Gusto siya sa wak. Basol mo ti amin. Wen, basol ko. Noong may akastumutan tinagbambaragan ti pamilya ang pinukil mo. Sa anak ka nagbalin na pagwanan ng ama kan asawa. Siya tinangituron ka na kuwada nga garamig iti saan arasayahan. Pasol ko ti amin. Day, nakapasyar ka mat Fernando ka anakan. At dan sakit di iba ka ma. Kwa, ante. At da parikot mau, iba ka ma, barang makatulong ak. Ay, kasi tisigot, ante. Nadamag yung siguro tinapasama ka na Ivan ka na Iris. Ay wan. Kahit kumusta damutin ngay nga agpaisaw. Inamabulan ang tisikog na Iris. Nimat Ivan, kapipian sa milanggan ko na. Kung akit diya, nagbalbaliwan. Ngapsan man. Manumanin nga daw sa nanagaw-awid, ante. Awan sa bali ang makasulbar iti parikot yaw.
Nusan ada kayo matlaang Fernando? Auntie Yolanda. Sa anak a perpekto nga inakan asawa. Ngam panagkunak, agpada kayo laang kin Esmeralda nga da nagkurangan na. Ti kasayaatan nga aramiden yaw, ibabayo dagiti pradyaw. Iti kasta, makapagsarita kayo iti nasayaat. Bayam ta umayak to ijay balayo, ta kasaritak mo it ni Esmeralda. Kasta mo taon dagiti dua nga anak yaw. Sige, bangarod, ante. Kat ito pa'y lang, agyaman ako. Awan na nyaman na kaanakan. Iso na laang, tati pa nagbalbaliw, kat mangrugikan ka. Ha? Idyamon ti arak kaanakan. Saan laang apara iti bagim? No di kat para iti sibubukil a pamilyam. Ante. Laglagi pa masika ti ama iti pagtaangan niyo. Sika ti padre ti pamilya. Isu arumbang na laang araw asika ti agbalin a modelo iti asawa ken anak mo. Ante. Ti pudpud no a kinabak nang ket saan laang a kwarta. No di ket ti kinaurnos ti maysa a pamilya iti uneg ti maysa a pagtaangan. Ket mapasamak laang dayta no agbalbaliw kan kaanakan. Ante. Kas na ko nakitayan, saan pa'y analadaw ti amin? Idyamon ti arak. Kasaritam ti asawam agraman dagiti anak mo. Ket mga barwanan kayo, para itinapimpintas a masakbayan ti pamilyayo. Tinungpal ko ti imbilin ti ikit ko. Inkarigatak nga inidyan ti arak, sakto kinasarita ti asawa, ket napagnumuan mi akasarita mi met dagiti anak mi. Inparihab mi nga rod ni Ivan, ket idirimwar, intuloy na tinagadal, agingga a nagturpos. Ket ita, adametan ijay Dubai nga agtrab-trabaho. Intuloy met ni Irish tinagadal, kalpasan ti panagpas ngay na. Ket ita, may sametan a nurse. Daytoy man ti pakasaritaan ti biyag mi ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Fernando. Ken ka pagayam, Fernando. Kas iti kanayon ko nga ibaga, awan ti nasayaat nga ited wano ipaay ti arak ken sugal kada tayo. Isu asapay la kumatag serbi nga adal daytoy kadagiti kakabsat tayo a makangeg. Ditay kuman orayan nga adadakos a mapasamak sa tayon to makaamiris. Alakastan pagayam Fernando, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.